Oke, selamat pagi teman-teman semua yang sudah join session ini. Kita nunggu beberapa menit lagi ya untuk mungkin teman-teman yang lain yang masih mau join. Setelah itu kita akan mulai sessionnya. Oke, baik. Selamat pagi semua. Terima kasih sudah join di session kita pagi hari ini. Jadi hari ini kita akan ada updates dari UTS College. Jadi nanti hari ini dari Bu Mariam akan share updates tentang UTS College. Dan nanti selama sesi presentasi, buat teman-teman yang mungkin pengen punya pertanyaan, nanti teman-teman bisa langsung drop pertanyaannya di Q&A box, dan nanti kita akan ke Q&A sessionnya itu nanti setelah sesi presentasi. Tapi selama presentasi, kalau memang sudah ada pertanyaan-pertanyaan, teman-teman sudah bisa mulai drop pertanyaan-pertanyaannya di Q&A box. Oke. Dan juga kita untuk hari ini di akhir sesi kita juga bakal punya Kahoot. Jadi please make sure teman-teman untuk bisa stay sampai akhir session dan untuk join Kahoot. Dan nanti bakal ada hadiahnya untuk pemenang Kahoot ya. Jadi kita bakal give prizes untuk top 3 untuk Kahoot-nya. So please make sure teman-teman bisa stay sampai di akhir session. Oke, kita langsung mulai saja. Next dari Bu Mariam akan memberikan updates tentang UTS College. Bu Mariam, dipersilakan. Halo, selamat pagi. Saya Mariam Kartika Tresni. Hari ini saya akan memberikan informasi mengenai University of Technology Sydney. Mungkin udah pernah dengar sebelumnya, tapi mungkin kalau belum lihat update-nya yang sekarang seperti apa. Jadi kalau nanti ada pertanyaan silakan ya di Q&A box, nanti kita akan coba jawab nanti berikutnya. So, what is UTS College? Mungkin yang pernah dengar juga, UTS College is dulu namanya UTS InSearch. Kalau mungkin dulu orang nggak pernah dengar UTS College itu apa, namanya sekarang UTS InSearch.
Kenapa kita merubah nama? Karena banyak kan universitas sekarang memang mengenalnya, hampir 83% daripada semua universitas yang mempunyai pathway itu menamakan pathway program providernya adalah college. Jadi di UTS pun sekarang mempunyai nama UTS College supaya tidak ada kebingungan mengenai pathway-nya. Saya Mariam Kartika Tresni, I'm the Country Director Indonesia, dan kita mempunyai tim di Indonesia 3 orang. Dan hari ini ada juga Yuli, anggota tim kami, Yuli Najo. Nanti juga mencoba menjawab pada saat presentasi ataupun setelah. Okay, so let's start. Your pathway to #1 Young Australian Young University. Kita pertama saya akan jelaskan sedikit mengenai University of Technology Sydney dan juga kita sedikit mengenai UTS College, UTS College Articulation sama channel partner page-nya. Jadi nanti walaupun kita sudah memberikan informasi, kita akan sampaikan bagaimana mendapatkan informasi langsung dari web untuk partner. Saya juga akan coba touch sedikit mengenai pre-master program yang baru yang kita launching dan nanti bisa mungkin mulai kita perkenalkan. Okay, so what is about UTS that is maybe special or different? Memang banyak yang kalau mencari belajar di kota yang besar di Australia, you go to Sydney, UTS is located right in the middle of Sydney. Ya, kalau kita lihat kampusnya di sini, dia ada di Central Station, ini ada Town Hall. Kita juga ini Sydney merupakan Best Student City in 2019 dan juga yang menarik adalah Second City for Innovation in the Asia Pacific region. Dan why is it relevant buat UTS ya? Karena UTS is also a very forward-looking future looking university yang very innovative yang nanti akan kita bisa lihat lebih lanjut. Okay, so at a glance, UTS seperti apa? We have more than 45,000 people yang di kampusnya. So it's not a small university. Mungkin yang sudah tahu, we are quite big. We have 3,896 full-time staff. So we are quite big as well. And then we also have more than 150 plus undergraduate and 250 plus postgraduate courses. Walaupun itu University of Technology Sydney, we have other subjects as well. Untuk diingat aja. Dan juga we are the #1 young university in Australia in 2019 and also now. And we are in the QS Top 50 Under 50 ranking. Jadi untuk young university, we're #1 in Australia. So we are, even though we're young, kita juga dari segi rankingnya cukup tinggi dan cukup kompetitif dengan the older universities yang ada. Okay. So if we look here, what is UTS? Ya, satu, you're looking at #1 young university in Australia, so it's very vibrant, very forward-looking, and also we're University of Technology. Dan kita berada di tengah tech precinct. So if you're talking about students who want to be in the middle of technology and innovation, it's an ideal university for students like that. We also believe that education is for all. And one of the things about our campus is that partnership and collaboration is very core to UTS. So also we shape innovative and entrepreneurial graduates. Dan ini akan dilihat juga dari facilities and support yang kita berikan pada murid. So, and the other thing is about UTS, kita fokusnya adalah untuk memberikan impact melalui research, education, and engagement yang real. Jadi kita juga mendapatkan award about the impact into industry for the research. So that is one of our strengths. Pasti banyak yang tanya mengenai ranking kan? Ya, well, and as we know, di 6 years dari awal tahun 2016 sampai sekarang, we've been increasing in our ranking year on year. Jadi memang kita adalah universitas yang selama beberapa tahun terakhir ini sangat-sangat berkembang. Jadi maybe if you've heard about UTS a while back, udah agak lama, you would notice now bahwa UTS sudah banyak berubah dari segi the reputation and also the international standings and rankings. And now we are 133 in QS World Rankings di dunia di 2021. So it's not bad for a young university for under 50 years old. Kita bersaing ini dengan other universities as well yang sudah jauh lebih lama. Okay. So in a nutshell, kalau kita lihat ranking, we are number 11
Yeah, number 1 in Australia for 50 under 50, tapi 11 in the world. So, and number 13, Young University berdasarkan Times Higher Education, THE. And then we're also in the top 100, so it's 69 to be precise, the QS Graduate Employability Rankings, which means lulusan-lulusan UTS ini is very likely to be hired, very strong chances of getting hired. Ini cukup tinggi. Dan di dunia 133 untuk QS World Ranking, and also in the THE World Rankings is top 200. So this is UTS. So we're now on the top list of rankings. But I think for those, if you're interested in helping students subject-based, ini juga ada positioning for our subjects. Kalau kita lihat yang top 10 di dunia itu untuk subject is nursing. So if you have students who are in nursing, this is a very, very strong choice to go into UTS. Our arts and designs, number 23rd in the world for QS subject rankings. Art and design. We also have a very strong program, the sports-related subjects. Nanti juga akan kelihatan kenapa, because some of our facilities are very supportive of that. Kita library and information management juga in the top 50 QS. In the top 100, so kalau memang ada murid yang ingin belajar di business and management, nggak usah ragu juga, karena a lot of our subjects in accounting and finance itu juga is in the top 100 in the world. Architecture juga sama. And then we have civil and structural engineering, communications and media studies, computer science, electrical, electronic engineering, and law. They're in the top 100 QS rankings. So if you have students in those fields, tidak usah ragu bahwa our quality of our program is also up in the rankings. If you're looking at the others, also in top 200s, we have other subjects as well. Jadi ini sebenarnya dari quality of our program is quite well accredited, and recognized in the world. So what is the disciplines? We have over 150 undergraduate and 240 plus postgraduate courses dari fakultas-fakultas seperti ini. We have architecture, we have built an environment, we have business, communication, design, which is tadi saya sampaikan, the top 50, we have education, we have engineering, health, IT, international studies, law, nursing, and nursing is in the top 10 in the world. Science and mathematics, and transdisciplinary innovation. This is quite new, the transdisciplinary innovation, dan sangat-sangat populer because it really follows the current trend of and the current need of innovation creation. Jadi bagaimana kita bisa buat. Nanti saya akan sebutkan juga, we have a pre-masters yang bisa menuju ke data science and innovation master's program. So, again, to summarize, we have 45,000 students, in 2018. We have undergraduate, postgraduate, and higher degree. And also the characteristics of our students, for international students, we actually have 1/3 of them international. Jadi it's a global university, it's a very international one. So you can see that our graduates are global citizens. They are used to working with different people in different countries. Entrepreneurial. We also have a startup. UTS startup is quite well sought after and juga sangat dihargai and well respected. So we also want to support students to become entrepreneurs. And many of our graduates yang di Indonesia pun banyak yang akhirnya yang kita tahu itu jadi kayak investor in the startups and lain-lain because they are very strong. And even in Gojek, as you might know, one of the leaders in Gojek is actually UTS alumni. Yeah. And then we have creative thinkers, socially responsible, ready for future work. Ini juga theme very strong. We're preparing them for work because we're very close with industry and our curriculum is made in conjunction and getting input from industry as well. We're adaptive, flexible, and resilient and making real world impact. Dan itu yang one of the keys. Jadi kita koneksi dengan real world and the work is very strong. Okay. So that's about the UTS in general, right? But apa yang membuat UTS studying there effective? One is we have investment in the facilities. Untuk ke masa depan kita butuh banyak sekali fasilitas yang mendukung cara belajar cara sekarang untuk murid-murid yang ada. I think it's no millennials, maybe it's even younger than millennials now, I think. Then they need a different type of learning dengan teknologi yang ada to prepare them for future work.
UTS has invested more than 1 billion for the facilities also and other things. We have a porous campus, maksudnya adalah campus yang mudah kolaborasi dengan orang luar ataupun antar faculty, ya, dengan komunitasnya. We also support our distinctive and innovative learning approaches. And we also had awards in terms of the learning process. Dan lokasi kita sangat sentral, sangat di tengah kota. So we're in that tech precinct yang tadi saya sampaikan. So if you look here, if you look at our numbers, we have 5 locations, yeah, for our facilities. We have 64 buildings. Our biggest building is UTS Tower, and the tallest building is also UTS Tower. We have the oldest buildings and the newest buildings here. So some looking kind of Victorian era, tapi yang the others is very, very modern. So we go back here, if you see. I will show you a little bit. Okay, here you go. Mungkin yang belum pernah ke sana, ini ada video pendek saya ingin tunjukkan. Ini building engineering and IT. It's a smart building. Kalau masuk ke situ akan deteksi the temperature of the people that coming in, the numbers, and it's quite self-sustainable. More than 90% of the water is recycled. It's a smart building. So ini contoh daripada investment for the future that UTS has for the students to experience the future in technology. Jadi ini contoh, and I will go quickly, just go quickly on this because, and this is the Graduate School of Health, if you're Faculty of Science and Graduate School of Health building. And then you see they have the biggest lab in Australia. This is the second biggest lab, it's called Super Lab. And we have actually the first one also, the first largest Super Lab. Jadi kalau kita lihat dari fasilitasnya, ini mendukung preparation for the students in experiencing the future work dengan teknologi yang cukup maju, yang sangat maju. So you're looking at, this is UTS Business School, is bagi yang suka architecture, is a very iconic building, is created by Frank Gehry, a very famous architecture who did the Museum of Modern Arts in New York. Biasanya dia hanya buat satu per kota, and di Sydney dia buat UTS, and this is called the Frank Gehry Building. This is the Faculty of Business, the Chow Chak Wing Building. Katanya kayak kertas lecek. Right. So if you haven't been updated for UTS, this has been up there for a few years now. And now we have as well new facilities. So, and we are, as I mentioned, the investment in technology is very strong, and we are also right in the middle of a tech precinct. Jadi di sini dengan local government and everything, they're developing this area to be a tech precinct. Jadi it is a strong place for startups and innovative companies. Dan mereka memberikan kesempatan. So what happens is because it's right in the middle, it gives the students opportunities to be able to experience and have collaborations with the surrounding business and in the tech precinct. Okay. And if you look at these buildings, tadi saya udah cerita juga ada yang kayak Victorian type of building, but the newer buildings are all high-tech, futuristic, very smart buildings. And you can see the newest one is on the right side ini. You got award winning for its library as well. And this one, if you look here, such a contrast to the old UTS building yang katanya kampus terjelek di sini, but we also right next to one of the most futuristic buildings that you can find. Yeah. And then we also have other areas of buildings and facilities untuk menunjang. Jadi you have specialist sport science facilities at Moore Park. Jadi makanya kita yang sport science ini cukup tinggi rankingnya di dunia because we actually have a sports facilities bagi orang yang tertarik di situ, either that sports management, the sports science, etc. And then we also have a UTS Tech Lab in botany, and then you're looking at this UTS Central as part of the student facility. And tadi saya sampaikan juga ada Hive Super Lab, ini juga ada reading room. So all of this. Dan yang unik karena kita juga very futuristic, we also have this robotic library yang orang murid itu bisa mengambil pakai app. So they have an app and then they ask for the book, and then the
library, robotic library, picks the books, and then they'll send it to a drop-off point and you pick it up. So yes, so if you have a student that you think, wants that experience and needs that experience for a future type of work, and that very want to be ready for the future work, I think UTS is a very good place to go to experience that directly. We have unique facilities juga. We have biology innovation facility, ada data arena yang big data simulation facility. We have a biotech hub. We have a radio antenna. So we have unique facilities to support the technology aspect, and also engineering and IT and other subjects as well. Yang contohnya itu yang if we talk about the data arena, itu kan untuk big data. But actually across the field, you use big data. So you can use that facility for anything. Even if you're in art, for example, you want to plot big data for a design. Or maybe you're in science, you want to plot in biology, you want to plot all the data there to kind of make sense of your experiment, for example. Itu juga bisa. So this data arena is used across faculties. And then we have this entrepreneurial mindset support. Karena kita di tengah tech precinct, and we have many graduates who actually want to start a business before, and they have that opportunity. Jadi di sini kita ada yang namanya UTS UTS startup, itu untuk startup community juga ada, dan juga ada namanya School of Entrepreneurship Navigator Program buat yang kalau mereka mau belajar Diploma of Innovation, because now we have an innovation faculty for innovation. And then there's also internships. They have ecosystem exposures to startups. Kalau kita punya murid yang memang ingin, I want to be a startup owner, I want to start a business, this is a place where they can experience it. We also have introduction to entrepreneurship online course for them, Bachelor of Creative Intelligence and Innovation. Ini sesuatu yang baru, dan waktu pertama launching itu populernya sangat-sangat populer. We also have Bachelor of Technology and Innovation. Then we have the MBA and Bachelor's in Entrepreneurship. Okay, so now we're looking at looking at students who probably wants to be inspired to be startup founders. Dan sebenarnya dari UTS Graduate Indonesia ada beberapa yang di startup ekosistem kerjanya. There's quite a few. Some in angel investors, some running like one of our we call it Decacorn, I think, yeah. And so we have quite a few graduates yang udah masuk ke situ. So the other thing, we gain practical and industry relevant experience and knowledge. And kalau zaman dulu kita belajar seperti ini ya, yang traditional study, di UTS sekarang we learn differently, collaboratively dengan fasilitas yang ada. And then you're looking at, if you look at these facilities, this is how I learn and collaborate. And then you look at because they're used to collaborating and working together in the classroom, jadi they're ready for the workplace. Di Australia, they're in the top 10 for graduate employability, and jadi dicari graduate daripada UTS itu sangat dicari. And then on the walls number 69. So I think kadang-kadang parents ya mungkin tanya, ini nanti mereka kerjanya gimana? Well, our ranking for employability is quite high, so you don't have to worry. Usually you have opportunities to meet with industry people while studying. So what are the UTS key selling points, right? First, you top ranked young university of Australia. So, and the UTS has a model of practice-oriented learning and a future-focused campus in Sydney CBD. So these are the three things. So if you have students yang looking for that very innovative campus, futuristic campus, yang align dengan apa yang mereka bayangkan bahwa masa depan pekerjaannya seperti apa. This is the campus, and this is how one of the key selling points for UTS. Ya. Dan juga kalau mereka cari universitas yang sangat lekat dengan industri atau siap masuk industri, this is also the university for them. So, sekarang kita ngomong mengenai UTS College Pathway. Now you have UTS, you want to go there, how do you get there, right? Ada caranya macam-macam. Bisa langsung ke UTS, of course, there are ways. But kebanyakan murid internasional lewat pathway. That's why we have UTS College. So kenapa masuk UTS College? You have guaranteed entry to UTS, bisa langsung ke tahun kedua. Jadi
walaupun secara kurikulum nggak bisa langsung masuk ke UTS, mereka bisa langsung masuk di tahun pertama melalui diploma program. Kita juga membantu transisi, jadi kalau mereka belum terbiasa dengan mungkin cara belajar Indonesia langsung ke Western style lecture, mereka ada masa transisi. Kita ada personalized support. Dan mereka juga akan belajar hal yang sama yang diharapkan oleh tahun pertama di UTS. Dan walaupun mereka belajar di diploma, mereka juga punya akses yang sama ke fasilitas UTS. So, kenapa biasanya kita tawarkan untuk international students itu penting? Dan also even di orang Australia langsung. But especially for international students ya, kita lihat kalau mereka di sekolah, belajarnya biasanya teacher directed, sangat diarahkan sama gurunya, harus belajar ini, classroom based, kelasnya besar, dan sangat structured. Jadi cara belajarnya di struktur, harus belajar ini, besok harus begini, dan itu sangat terstruktur. Kalau kita langsung ke university, itu biasanya bentuknya lebih langsung loose, ada lecturer, banyak muridnya, dan mereka belajar sendiri, self-directed learning, karena dilepas, dianggap sudah dewasa. Dan they're expected to be independent learners dan managing their own studies. Kalau murid yang belum terbiasa, banyak yang fail atau mereka mundur. Jadi that's why it's good to have a college experience kayak UTS College, di mana gurunya itu membantu transisi. They are a guide first, mereka tidak langsung lepas, tapi mereka sudah mengarahkan mereka untuk bisa belajar sendiri. Developing skills for independent learning. So that's why UTS College and pathway programs is important, especially buat international students. Bukan hanya bahasa, tapi juga masa transisinya. So this is the pathway. If you can see, mungkin yang ini adalah kita punya high school, we have academic English kalau perlu bahasa Inggris, ke foundation, bisa langsung ke degree kalau perlu hanya foundation, atau bisa juga ke diploma, atau langsung ke tahun pertama UTS. Yeah. So this is the pathways. Dan sekarang karena kondisi masih COVID, we are doing it via live online. Ya, jadi ini nanti bisa juga ditanyakan kalau ingin tahu lebih lanjut. So we are doing it via live online. What does it mean? It means that we are doing the same face-to-face dan live study. Dan juga fasilitas yang dipakai yang untuk belajar seperti Canvas and the platform itu juga sesuatu yang will really support the student. But because we are also used to using that facility before, the transition between the online sama yang face-to-face was quite easy, in the sense not so easy, but it's much easier than institutions yang belum terbiasa. Jadi kita sudah punya platform belajarnya di namanya Canvas, dan guru-gurunya dan support mechanism kita juga sangat kuat. So there's 3 types of diploma: accelerated, standard, and extended. Jadi 2 semesters, 3 semesters, and 4 semesters. Jadi tergantung kita kebutuhannya di mana. Di Indonesia kita juga ada beberapa yang menjalankan. If you see, these are our diploma programs. We have business, engineering, science, design, and architecture, IT, and communication. And we also have scholarships. I have to put it in. We have scholarships. Our scholarship is kalau melalui UTS College, we have namanya UTS College International Scholarship Fund up to $8,000. Ada yang 4.000 juga, but is up to $8,000. Dan juga ada namanya UTS Diploma to Degree Scholarship for high school graduates. Jadi 25% tuition fee. Jadi kalau mereka nilainya rata-ratanya 85%, mereka bisa langsung di-consider untuk mendapatkan 25% tuition fee setelah mereka masuk ke UTS. Jadi misalnya mereka ke diploma dapat International Scholarship Fund misalnya 8.000, but karena nilai mereka bagus 85%, pada saat mereka apply, mereka langsung ditawarkan kalau memang eligible, ditawarkan kamu nanti kalau pas belajar di UTS-nya langsung juga 25% dapat scholarship sampai selesai. Nah, itu tidak perlu application. Kalau pathway scholarship di UTS 50% tuition fee, ada satu lagi, itu adalah selama belajar di UTS College, kalau nilainya bagus, then before you finish the college, you apply untuk mendapatkan 50% tuition. So we have a few scholarships yang bisa dipakai untuk oleh murid-muridnya. Ada juga prizes and rewards, ini adalah biasanya cash dan tambahan. Yang seperti Medibank itu diberikan langsung ke murid secara cash. So we have quite a few scholarships. This is our intake, ya. Yang Februari sudah lewat, sekarang di Juni dan September.
This is the requirement if you don't remember yet. Tapi ini semua ada ya di online. And then we have SMA kelas 3 untuk 70% academic subjects untuk masuk ke diploma. Right? And then you have foundation and foundation studies. And this is also available online. For English entry requirements, if you see here, yeah, you can see, yeah, so this is the English requirement. So for application, I know it's going to go through yes education for all the applications itu ya. Tapi ini cuma beberapa tips aja, jadi harus ada valid application formnya, complete all fields, etc. And then nanti akan dibantu, I think, directly from yes education, right? So there also has to be certified, etc. And I think this can go through yes. So we don't have to worry about that. But also for English level assessment-nya juga harus ada TOEFL atau IELTS atau PTE. Ya. Ini ada validity. So we have our program for academic English juga yang kalau muridnya membutuhkan bahasa Inggris. Ya. And there will be acceptance documents, student acceptance that you have to fill, and there will be other checklist yang harus dicek pada saat application. But again, I think this will be helped by Yes Education, ya Pak Franklin. So now we're looking at once you get to Yes, just a little bit note about under 18 students, ya. Under 18 student itu ada ini info khusus. Jadi mereka harus ada proses yang beda. Jadi ada yang carer approved by Department of itu, CAAW juga itu perlu dicek. Jadi under 18 there's special process that you need to be aware of. Tinggalnya juga harus di tempat yang khusus ada cara-caranya, ya. And I would like to go through. This is just some of the facilities of the of our housing, and then this is just a recap, quick recap. So we have diploma programs. These are just some of the articulation, and I think you'll get more of this information. Okay, and this is the tuition fee. But I want to go directly to this karena ini akan bantu nanti. Sorry. Okay. This is for, I wanted to show you this. So if you want more information, you go to the website and then you go down there, ada namanya information for channel partners. Itu bisa cari informasi di situ dengan segala macam detailsnya. So that's what I would recommend. But before I end, I'm just going to go quickly, kalau boleh nih Pak Franklin, very quickly. I will go and show you our latest program, which is our pre-master's program. I just wanted to show you so that you have an idea of, sorry. Okay. Hello, Pak. Can you hear me? Yes. Yeah. Okay. So I'm just okay. So I'm going to share this. Sorry, yeah, I got slow. Okay. So can you see? Yep. Okay. Yeah, so I'm going to show you really quickly. We have a pre-master's program. Mungkin nanti bisa kita jelaskan lebih lanjut. But for now, I wanted to just show that we actually have a program yang sekarang jadi pathway to postgraduate. So if you have students who want to go to master's and require additional academic qualification and levels, they can go through this. Yeah. So our subjects, a pre-master program is a 4-month program for accelerated. We have graduate certificate in accounting, finance, communication, technology practice. It's accelerated 4 months and 8 months is standard. Kalau mereka requirement bahasanya itu di 6,0 dengan writing 6,0, they have to take the standard yang pakai bahasa. Kalau mereka sertifikatnya itu di AQF6 akademiknya, this is for, remember for the quiz, AQF6, mereka bisa lewat program kita untuk bisa terus nanti ke master's program di UTS. Jadi ini just a quick
review that we have a pre-master's program. And then later on, you can check also in that ini informasi yang kita berikan. And if you look here, this is some of the programs yang bisa ya. Jadi dengan Accounting and Finance, you go into UTS Master of Professional Accounting, UTS Masters of Finance, and then with Communication, you go to Master of Strategic Communication. Untuk Technology Practice, you can go into Master of Engineering sini, Professional Engineering, sama IT, and Master of IT. Dan juga ada satu lagi yang tadi saya sampaikan, itu ada Masters of Data Science and Innovation. So they need the requirement AQF 6 untuk masuk ke situ. Then each of them have specific requirements, so you have to go and look at the details of it. But in principle, they are a program that is a pathway. Jadi kalau mereka tidak bisa langsung masuk ke UTS Masters, mereka bisa lewat pre-masters, apakah karena bahasa atau mungkin ada academic qualification yang belum memenuhi. Yeah. So I think that is it from me about the pre-masters and my presentation for UTS and UTS College. I think we will end it there, Pak Franklin. Oke, baik. Terima kasih, Bu Mariam, untuk update mengenai UTS dan juga UTS College. Jadi mungkin kita masuk ke sesi Q&A. Jadi buat teman-teman, kalau ada pertanyaan bisa langsung drop di Q&A box dan kita akan jawab dari Q&A box. Atau kalau teman-teman juga mau menanya langsung, teman-teman bisa raise hand. Jadi nanti teman-teman bisa bisa bertanya langsung. Jadi silakan diklik yang raise hand-nya. Nanti teman-teman bisa bertanya langsung. Oke, ini kayaknya di Q&A box sudah ada satu pertanyaan. Ya, saya mungkin akan jawab ya. Pertanyaannya kan saya ingin meminta suggestion dengan kualifikasi IGCSE dan tertarik dengan jurusan engineering. Pathway mana yang lebih efektif menimbang durasi dan beasiswa untuk student ini? Foundation, diploma, year 2 bachelor and foundation, year 1 and bachelor. I think it depends also on the grade-nya ya daripada murid ini. Kalau memang masuk ke foundation, itu setelah foundation juga ada scholarship langsung ke UTS juga. Jadi I think that's something that they can consider. Nanti bisa ditanyakan ke kita, nanti Yuli juga bisa bantu. Apakah langsung ke UTS bisa dapat beasiswa itu? Kalau ke foundation lewat college kita, you will get a scholarship yang tadi saya sampaikan. Ya. For the foundation, tapi karena ini IGCSE, you cannot get the 25%. But kalau dari foundation, you already get the 8,000 scholarship. Masuk diploma ternyata nilainya bagus, itu ada kemungkinan 50% scholarship pada saat masuk ke year 2 bachelor di UTS. Jadi I think juga ditimbang muridnya seperti apa, and also you need to also figure out apakah murid ini what do you think academically strong apa enggak? Kalau dia strong bisa di diploma mau bersaing, there are a chance that he can get 50%. Yeah. So I think it really depends on the student. So nanti kita evaluasi per application-nya nanti. Oke. Baik, ini juga ada pertanyaan lanjutan dari pertanyaan berikutnya. Apakah beasiswa diberikan berdasarkan nilai atau automatically granted? Oke. Kalau yang UTS College International Scholarship itu tidak berdasarkan nilai, jadi itu adalah yang di-grant melalui agency. Jadi in this case we would be discussing with UTS Education dan akan dievaluasi apakah murid ini akan diberikan scholarship for that 8,000 or 4,000. Dan itu berdasarkan budget yang ada dan our discussion about the student. Kalau yang untuk 85 yang diploma to degree scholarship yang 25%, itu kita automatically eligible kalau dia nilainya 85% rata-rata, dan itu akan ditawarkan oleh admissions dengan surat nanti. Jadi karena sudah memenuhi persyaratan, dia akan diberikan. So that doesn't have to be no application needed. Jadi tergantung beasiswanya. Jadi ada yang berdasarkan nilai lalu ditawarkan, yang ada juga yang tergantung daripada kebutuhan, misalnya yang International Scholarship Fund itu tergantung dari diskusi dan kebutuhan muridnya yang kita diskusikan.
dan availability of the budget for that intake. Jadi kita biasanya beasiswa International Scholarship Fund itu ada terikat dari intake itu. Jadi kalau mereka masuk semester 2 adalah untuk semester 2. Jadi kalau dia pindah intake itu akan di-consider terpisah. Itu untuk yang jenis scholarship seperti itu. But kalau pathway scholarship you have to apply. Dan itu you just eligible and you have to apply. So it depends on the scholarship. I think ada ini ya pertanyaan di chat ya. Ya di chat box. Oke, mungkin di UTS College tuition fee-nya sekarang 33.000 untuk diploma. Ya. Kalau yang lain ya kalau untuk diploma 33.000. So that's for standard and accelerated. Yep. Oke, ada lagi mungkin pertanyaan-pertanyaan lain dari teman-teman? Oke, mungkin sambil nunggu pertanyaan yang lain, mungkin saya mau nanya mengenai yang untuk under 18 students. Nah, untuk under 18 students itu kan ada arrangements-nya itu either dia homestay atau sama istilahnya kayak akomodasi yang dari UTS. Nah, itu apakah memang students bisa milih atau arrangement-nya seperti apa untuk mereka pilih either homestay atau yang approved by UTS? Oke, jadi itu milih ya. Jadi kalau mau homestay bisa. Dan kan harus pakai apa namanya guardian ya. Guardian. Tapi ada juga yang namanya yang student housing, yang urbanes yang kita kerja sama. Jadi dia bisa memilih di urbanes. Nanti yang ngatur adalah urbanes itu untuk kebutuhan under 18-nya. So you have a choice. Maunya seperti apa? Oke, sama mungkin kedua yang mengenai pre-masters. Nah, biasanya kan ada students mungkin yang pre-masters mungkin kalau dari segi requirements mungkin dia bisa istilahnya direct master ke UTS tanpa harus pre-master program. Ya. Tapi kalau misalnya ada students yang mungkin dia masih ngerasa kayak pengen ada waktu untuk dia bisa adaptasi dulu sebelum dia benar-benar dia ada di program master. Apakah bisa nggak misalnya meskipun dia dari segi requirements sudah meet requirements untuk dia ke master, tapi dia pilih untuk misalnya dia ke pre-master yang 4 bulan dulu. Sebelum dia lanjut ke master. Untuk sementara beberapa masters itu masih tidak boleh overqualified. Maksudnya kalau mereka sudah qualified untuk masuk masters, mereka diharapkan langsung masuk masters. Jadi untuk saat ini masih tidak diizinkan untuk overqualified. Yang lain dengan diploma ya. Kalau diploma dulu memang tidak diizinkan. Tapi sekarang kalau mereka walaupun qualified untuk langsung masuk ke UTS, mereka boleh masuk ke UTS College. Untuk yang pre-masters itu masih beberapa tidak mengizinkan overqualified. So we have to check per faculty. Ini juga ada pertanyaan nih di Q&A box. Student D3, bisakah student D3 lanjut pre-master lalu lanjut ke master? Sorry, can you repeat that please? Sorry. Ya, ini ada bisakah student D3 lanjut pre-master lalu lanjut ke master? Oh ya. Untuk itu memang bisa. Jadi sebenarnya kalau mereka D3 memenuhi persyaratan dari Australian qualifications, jadi kalau nggak salah itu universitas yang akreditasi A dan itu AQF 6 itu bisa. Untuk yang kayak bisnis atau yang data science dan IT itu masih bisa, tapi itu tergantung dari universitasnya akreditasinya. Dan kita harus masukkan ke sistem yang ada di Australian qualification ya, sistemnya kita harus cek kalau memang universitasnya dan subjeknya itu memenuhi dan dianggap AQF 6 itu bisa. Kalau misalnya dia akreditasinya setelah kita cek ke dalam sistem tidak memenuhi, itu harus nggak bisa gitu. Jadi secara prinsip ada yang bisa, ada yang enggak D3. Oke, kemudian ada pertanyaan juga mengenai isu Asian racism. Apakah berpengaruh terhadap student-student Indonesia di sana, mungkin di Australia? Oke. Kalau untuk urusan racism, terus terang sampai saat ini saya belum dengar yang cukup besar ya, yang mungkin kita dengar dari beberapa negara lain yang cukup parah ya Asian racism. Tentunya saya juga nggak bisa bilang bahwa tidak ada, itu I cannot say, I don't know gitu ya. Jadi tapi tidak pernah sampai saat ini tidak
terdengar bahwa ada yang komplain sampai racism itu sangat mengganggu, itu saya belum dapat laporan. Jadi mungkin saya bisa jawab sebatas itu. Tapi so far sih, tapi it's not something yang saya dengar separah di yang beberapa negara yang kita pernah bicarakan ya. Oke, ada lagi mungkin pertanyaan-pertanyaan dari teman-teman sebelum kita lanjut ke next. Oke, ini ada pertanyaan, apakah ada update tentang kapan border akan dibuka? Yeah, I think this question is asked every time we do training ya. I think kalau dari confirmation-nya tidak ada. So I think it really depends dari government, dan kemarin pun kan kita tahu ya bahwa harusnya mereka vaccination, vaksinnya yang dari Eropa tertunda dan lain-lain. So we cannot guarantee or we cannot say for sure kapan buka, but I think as long as the government will once they decide they're going to open it, they're going to announce it. I'm sure. Untuk sekarang jadi kita masih pakai program live online. And you know, if you want to know more about the live online program, we also have an event nanti tanggal 8 April where there will be a professor from UTS yang akan bahas mengenai learning during the pandemic and what things to consider. Jadi I think it might be good opportunity, dan itu buat murid ya. So if you have students who are considering dan berpikir bagaimana baiknya, apakah saya tunda, saya terus, apa-apa, itu ada profesor kita dari UTS yang akan melakukan event on the 8th of April. Oke, ini juga kemudian ada lanjutan. Saya ada baca di artikel bahwa Oktober akan dibuka. Yes, I think some people are hoping akan buka di Oktober. Kita juga sangat berharap, but as we know, things are very fluid, berubah-ubah ya. So I think nobody can really guarantee apa yang akan terjadi. So we all hope Oktober. Ya, saya juga dengar hal yang sama. So we really hope, but I think at this moment we as an institution only follow what the government is announcing, seperti itu. Oke, baik. Ada lagi mungkin pertanyaan-pertanyaan? Ini di Q&A box belum ada pertanyaan tambahan. Oke, nanti juga teman-teman nanti setelah session ini kalau misalnya tiba-tiba ada yang ingin ditanyakan mengenai UTS ataupun UTS College, nanti bisa info ke saya juga. Jadi nanti kita juga bisa sampaikan untuk pertanyaan-pertanyaannya. Kalau mungkin sekarang belum ada pertanyaan, tapi mungkin setelah session ini ada pertanyaan-pertanyaan, nanti bisa info ke Yes, dan nanti kita akan koordinasi untuk pertanyaan-pertanyaannya. Oke, mungkin kalau memang sudah tidak ada lagi pertanyaan, kita bisa lanjut ke sesi berikutnya untuk Kahoot. Yuli, if you are ready to run the Kahoot. Okay, wait. I think Janice will ready for that. Janice? Oke. Okay. Oke, buat teman-teman bisa mulai siapin gadgetnya, bisa pakai handphone ataupun lewat komputer ya untuk bisa join Kahoot-nya. Jadi buat teman-teman yang mau join Kahoot bisa join, ini ada pin ID-nya ya, bisa join. Oke, so Janice, I think I'll offer to you to run the Kahoot. Janice, mungkin bisa di-share juga audionya untuk Kahoot-nya. Oke, ini sudah ada 6 yang join.
Ini yang ada di session hari ini ada sekitar 20. Kita mungkin nunggu lagi beberapa menit untuk semua bisa join. Oh, Oke, sekarang sudah ada 14 peserta. oh, 15 orang bisa kita mulai, Mas Franklin. Oke, ini udah nggak. Mungkin kita nunggu 1 menit lagi ya buat yang lain untuk bisa join ini, karena ini masih ada lagi mungkin yang masih join. Oke, Mas. Oke. Oke, Bisa kalau kita sudah mulai? join semua, kita bisa mulai. Ya, oke.
Kelihatannya belum dikasih tahu pertanyaannya ini. How many intakes are there each year for the pre-masters program? Kalau bisa jawab hebat. Yep. Wah, yang di DY naik ya? DY, Kavita sama Iing ya. Iya, saingan terus tuh kelihatannya. Nah, untuk pertanyaan ini tadi specifically di-mention ya, dan ada di slide-nya. Yes. Yes. Graduate Certificate in Technology Practice can lead to UTS Master of Professional Engineering. Yes, true. Yes. Yay, everybody got it right. Everybody right. Congratulations. Wah, ini juga nih. Tadi kayaknya belum jelas nih. Ini kayak banyak yang kira-kira. Yes. 4 orang dapat benar. Oh, DY masih paling tinggi ya. Kita udah tahu belum siapa? Bertahan ya. Live online lets you study now and travel later. Pasti bertahan di DY. Masih bertahan. Iya. Kita udah tahu belum siapa ya? Belum tahu ya? I think I know. You think you know? Ya. Bukan Pak Franklin kan? Bukan dong, saya nggak join. The minimum average score for student to be eligible for diploma to UTS degree scholarship. I specifically said that. I think. Yeah. Tadi di-mention. Yeah, I think I mentioned that. Yay. Masih banyak yang oke. Let's see. Wah, DY. Wah, berganti sekarang. Ya, ditikung ya sama Kavita DY. Kavita has a streak with 7 correct answers in a row. Wow. It's number 11. 2 pertanyaan terakhir ya. I think I mentioned this as well, so it'll be interesting if people get it. Ya, it's false karena itu hanya untuk yang high school Indonesian curriculum. Ya, kalau IGCSE sama apa kayak IB gitu ya nggak dapat yang degree to diploma to degree. Last question nih. Yes. 10 people got it. Great. Okay, so let's see. Who wins? DY nomor 3 jadinya. DY nomor 3. Wow, we know the winner. Nomor 2 dan peringkat 1 ada Kavita. Okay, so congratulations untuk yang sudah menang Kahoot-nya. Bakal ada prizes dari Yes Education dan juga dari UTS College. Okay. Jadi buat Kavita, Iing dan DY, please let me know your details. I will give you my WA number. Jadi ini aku bakal sharing nomor WA di chat box ya. Jadi untuk yang sudah menang Kahoot tadi,
please share your details dan nanti kita bakal arrange untuk prices-nya. Oke, sebelum kita end the sessions, mungkin dari Bu Mariam atau timnya ada tambahan mungkin? No, I think that's it. And thank you so much for inviting us. Yes, education. Jadi nanti for any applications yang masuk ke Yes, please let us know. And if you need any of our support untuk konsultasi dengan murid, even one-on-one, or worry about live online, apakah mau online atau face-to-face dan segala macam, please let Pak Franklin know. And then we'll be happy to organize, to help you talk to parents or students. Yeah. So. Ya, jadi buat teman-teman yang nanti ada inquiries dari students ataupun parents yang mungkin butuh informasi lebih lanjut dari UTS atau UTS College, let me know dan nanti kita bisa atur session mungkin dengan Bu Mariam ataupun timnya. Oke, kalau gitu terima kasih Bu Mariam untuk update-nya hari ini. Terima kasih juga Yuliana dan Janice yang udah join untuk Kahoot-nya. Thank you so much. Terima kasih juga buat our agent partners yang sudah join session ini. Semoga kita semua learn something dari sesi hari ini. Dan sampai jumpa untuk di sesi berikutnya. And please remember untuk yang tadi sudah menang Kahoot, please send me your details. And I will arrange for the prices. Oke, sekali lagi terima kasih buat semuanya dan untuk sesi ini kita sampai di sini. Thank you and have a good day everyone. Bye. Bye-bye. Bye, thank you.